Дорогуларын эгэ сахалыты лаасынын көрөгөт берин Алексей Сменов ытабын маңна бүйүнү бербит сүрүн чааттан кылгасы. Бүтэк сукка саха сергер 210 кихи коронавирус кастылынна. Улустар көлөлө жаны уяндыры сударстыба өйүр. Длинная корова программа чаттитна нюхаблюлу хумейк нелегер нюрболуттан хүрбэхтті ынағалан кооператив тариптері бейсылы болды. Бүтәйік сұққа сақы сергәрі 210 кейхи коронавирус көсітілуіна бұтығынан республика тағыз соғыл штаб салайшын сол бәйтші Ольга Балапкина ехтінерді. Кейін көрікі сүйсетбәкке кейхи ғырыдда ұнтан ұлыстарылар боллаққа әлбәк кей алданға білетенне 11, ұнтарға ағыз, білген ұлыстарға ивыл аппараттары тұралар білетен тақы жаңы боқсорға бір кәлім системі ұлықтанын әрер. Практически все аптеки республики, как частные, так государственные, так и муниципальные, сегодня пополнили свои запасы в части имеющихся в Российской Федерации лекарственных препаратов. И на настоящий момент особое внимание мы уделяем контролю за ценами на лекарственные препараты для того, чтобы не было злоупотреблений со стороны именно аптечной сети в целях того, чтобы обеспечить гражданам соответствующее лечение. И, соответственно, в случае, если у граждан возникают вопросы, связанные с завышением цены на то или иное лекарственный препарат, то необходимо, соответственно, информировать и линию телефонную, и также Росздравнадзор по республике Саха-Якутия. Жүгүскө көрөккө жактанлар сурага соосүтелер албета маныхы издела органнары криминалга сыгынлары согун белетилдер сүрүн төрөтө аху утагынан үлүхейлериттен онна чугас аймактарын кытта күгүрсүттан сорома соломуттарын баһараллар ол күрдүк хетинне агыз күнүгө сүппет 32 сааста жактар өлүгүн билер жөнүгөр булбуттар буйнене эмие кастадагыны сүтө сылжыбыт Онтан алтын ютуб бир күнігер сүйтпет 19 тағы күйі автодорозны ұлысаттан бұл бұттыра. Этінесерге бұл сұлтыр тағыда төрдінті састы ажақтар сүйтпетін туғынан тұлы бір кейт біттен көрді үсілдалар, кене әме кеміттен кемігер сүйтер иделі ақден үзделі органын үлеттірі бардылар. Транспорт министерстветі бігерге пет федеральны саңа бұра бұлалар сақы сергер атчығы авиацияны өріті харғы бігетірек болықтыра. Олар ие үйнер сыл 90-ні маңнығы күнттен күйігер кейрен, әмі тому ұрғақтары икенне әмчеттері аны жоғы самолеттарынан, онына вертолеттарынан тағықтыра. Оны ағын туста өліхеттер мұз үрдінен көтен чинчеқтері, сүппет мұмыд жаны көрдіқтері сұр бір өлірі бұлықтыра. Маңны көлені чағына кампаниялар әбетер олықта бұлас үйтіқтарын сөп. Қачықтаған кемігер үгіз кейі олық жаға коммуналына қайысты өңгөтін ехін төлөбірі электронны неманан төлүрі әлбәбет. Манна анан анал сығырылар балар холобыра пенсияға ұғар қарчығын толыруға госсулға нүңе сайыпқа төйірі қынчып. Онтан коммуналына өңгөні жеттен тақсы баққара ғуып жықыға сайты керін төлүр бұдан сұдырғы болды. Ғуып жықыға арсыя сайтының оплата жықыға ден рубрикала керін. Әбетір оның өже личный кабинетке регистрацияланы маған төлеуінді. Төлеуіпен нүңі Play Market-тан ғуып жықы қарсы яден приложениені скачывайдан. Оның өме төлеуінді. Оның Сбербанк онлайн, ГИС жықы қаған өме төлеуінді. Оның қылуат болағанын әлейіне Почта Россия, или же тұқа. Сбербанк орын төлеуін қасаға. Саңы ұйан республикаға сұллата әлбән оғысан ата чағар еріте әрәрі кәріске әкеккәті сен бір намыра бат. Бір өтінен оғы төрір болан өчара тұғыр кәлғаны бұғарға бизнес саладың күттіған орды кейін көрікке өлелілер. Итер әрі чағаны оғы тәлітетін арғы манан ағай жылы бол батақ бағар ол үйіндағаны ұлыстарға бастан тәріліе құрды болан еген білген тарбаққа батынар қалбыд. Ететті ғаз өт үйін үңіғы әбейтін дені қорытамнағар болаққа көңден ұшаққа тәбілі қынчып. Аны тұран қамнағы төлі үйін қадыры бұлу, Роспотребнадзор бағарттан сәріқті бұлу үрдебілдері аған көрдіққа жәбейттен бей тақсан ер. Итебарта қолбан төріппет ида төрібілгер таян суммат әбілдер. Ол үйін чағынай оғы саттарын үлелетеге республика қанттан өптүрілер субсидияннан оғы халығын бұлалар, оны
коммунальный төлөбүрдөрүн аксалар. Бир ого ортотунан ыйга 5 000 курдук көрүлөн, сылга 19 000 болар. Хака хиригер барата биенди курбани та сколини нагасаста оголору игиге үлелеллер. Опсая 2 000 керинг оголору күнэй көрү истехжаллар. Ол хигер 500 такса ого балтарадытын үгер дири састах. Сылай урбаниттар республика төттөн көмөң оголлар. 2 000 хүр бахылга барта 180 миллион керинг суммага тылына. Ол хигер 115 миллион үттен хеттер дил саста оголорго хүр бек миллион балтарадытын үгер дил саста оголорго. Билигин халлан тымнян тутуу үлете түмүктенер кеме. Сунтар табуктай боха югар тууканны күле үтүлүбүтүн улса корреспондент мэткепсир. Той бохойдор үс улахан туту программаты гар кирсен үле барбыта каракка бырагылдар. Кыйы 15 сылыгар анан уруккута самналлан октору турбут албанат скверин саңартылар. Бетон бүрүүн кутуллан тротуарына плитка уурулан бу болосат кахаңытагар да тупсан турар. Облицовкадан улартыбыт. Онна бу жон херге кийрен манна хүгүрүерин гана бу скамеялар турдулар. Бу нехилектер гетенлик программалары итиллаллара ота хүрдө акту халак тегенебин. Ол бу нехилек тас көрүнгө хайк тупсарыгар онна жон херге олого табагастак онна тупсагай боларыгар. 12 квартиралах опсай жетелге хэтин тупсарыга суолун оңоруга барыта түйетаңар миллион солко бай көрүлен тустагуле ытылынна. Бу жияга эдериттен эменигер жери саастаах жон олуролор онон барыларыгар сөптөөк сынняналарыгар услубия терилибит. Бу хайынгаттагалабыттара бу площадканы тутааганын. Онна үчүгэ эдем бу бихибэбит. Олохтоо олаттар бит туттулар дехэээп. Унтартан, мутой бахойтон, келеннер, тутталар, хапталар да чөйөбөт түргеннере. Мен истоголакмын, бир фанга буйул турата. Кинайди кап, онда италан кап, белел келенен юлдар. Улакан сабардамна хүле баран ого аймак оньян көрүлөн, сүйрөн көтөн эти сини чепдигир диактыра. Бу курдук той бохойго сайын устата көжүстөх үле ытылына белгетер бо каханда болгомтого уурулу баттак кассаа саксын суоппардары эрейдир солу олоктоо жон инициативатын өйүр программа теркиреннер 1 км 300 метре уунак сол оңоолунна. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Я был ухун мейк не хелегер кетен чоун тосуллаха длинной корова программа чатитнен нюрбалу хуттан хюрбехетте инагаглан кооператив терибиттере. Быйыл кюхун бион местелях котон туттан улагиллердилер салгы келер сюжетка. Сайлы кооперативи теримет Павловтар жекергеттерегер быйылгы кыстыка чурдон агас төбе хорогор мостах кетді. Былырын келбет сүрбесеттен ақтан саас 19-ға төрюх бербет. Білеген күн ақсын кейхе сарсырда 11 нағы ыған 30 литре үрінгілген ериен сүйеге нехелен яғат ғыланды қоттарыгар әбінәлләр. Білені үттер олақ кетчал тұра, анан аттан үшінген оған нүкейлелән бедеренне үрәмміт оттан сүйеге дәмміт нехелен яғат ғылыбыт, отыхын ғылалар. Отан арылылык бит, отан сүйегейнен битенен хеллер. Оннат хуаратты бит, оны мия ылаллар. Илле хайлах жекерген хүлелерен үлестен бир кихи курдук тен өлелиллер. Ол курдук керен ардар ынақы ғыныгар, онтан эрджон қахайыстыба исте сүлетін үміртеллер. Бұйыл күйінерге мастерске жетін көхөрен ағалан қотын тұтты бұттар. Бұл уахетті метр ұғынна, бұл мастерске. Оны кетеді алтанға. Онты бұл хаңат Мен каркас тұрып бұдым, бұкандыға. Онты мұла алтта, алттаңар. Оны бұл әрділоқ. Білірі алты тұрып бұдым бұл қотыны. Алттаңарды, алттаңарды ағым е. Оны бұл мантай бұл білен етер ем. Оқтуам. Бұл істеріні бәр ұлғыттуам. Мантаны ұлықты ақтар бұл бұрасқылар. Оны ақтар бұл тағы ұлықтары. Кыстыгы отут кэхи оттоох күрүстүлөр. Оларын бу отулахан кахайыстыбага тийбет, оттур ходуалар тийбет болон эби оту атыыларга күхеллелер. Тага атыыларым болу, отум хэмби тийбеде болу. Хыгылар дахпын ийн. Быйыл ота отут чот оттабыдым. Анжак болар, аз билдере болу. Хирим ага я отта ол баары отта одамды. Эсэ хир баары болу оттум эдэ. Эдер ылты хайыстын сайдыгар тухуламат программаны септехтик кемигер туханан хоргор мастахтарын эсүдел бетер суруктахтар. Бу тесиргер улак суюга беге туруктах болуга олук болар. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Саха телевидениеде үһэ билүү.
Лугар самый хунголар бит жекергенге итик сас бочотта белени туттардылар. Хатырык нехелигин бир кыджасыла варвара инакенти вин курафтар олохторун сокуунан бигергетен бир голар буттара хеттонсул болла. 11 гого күнчерин көддөр бит герой ия варвара иванамна быйыл тогон сахан томтой толла. Илла хайла жекерген нехелектери керер бол бакка бүтүн улуска үтө кылыбур болалар. Кинилер билигин даганы олох үйөгер сылжаллар. Састарын тухары үдүөгө тардыган келбит жээ керген сирэйдин карактыын сырдан ыылжыттарын көрсөллөр. Ытык ыылга ытык саас белени туттардылар. Ытык саас кен биэки бохтуртаат олохтомуз сага бели. Мана улаты биэтик таулах юбилейдах. Ытык маанага жааса бутер туттара бутерен онно долбен. Иннокентий Афанасьевич соппар курхугар үйренен сүрбетче сыл анал массыналарга бодобоскага трахтырга үтүө собастахты күлелебите. Оттон ологун аргыга Варвара Ивановна тулаяк болан берт кыратыттан үлага ухарылдыбыта. Иттен агыл дойду улуу сэрийтин сагана үле үйгөр умса түшбүттүрө. Тыг аайстыбатыңар бир миллиардтык үтүө собастахты күлелеп билигин божотта сыйныланы олорулдур. Саха семей ғылы тұғы сирен олықтақтырын сиерінен үлені қамнағы әттерінен қанларынан білен кәлбіттірі. Дәліға да бұс астырғыр дері сүйіхілерін астарын әспек көлірілір. Білігінді кәпсәнлері сәргек дұрубиялары тұқ күрдің. Ол түретінен 6 сылын қалықта қамынан жарықтаналары болыр. Бірге ұғынлық олару кестелі таптал онына әлбе қытчаттаны ден әтелілер. Чой базыкты бу хаттуасыз бу оран келди бит. Эволор хамай жологен самай доровияты болды ади. Олара шиеттере, хас шиеттере шойдик норовиды хиджазара ол болды. Хамай кыланны ол. Аналлахтар көрсөннөр олохторун уйгутун 11 огону төрөттөн. Сен, кос сен, коба чораннанан винокуровтар ага устара тенер. Бастакы ого улахан кыз Зоя Иннокентьевна Санкт-Петербургтан илжитин ытта. Күнді жамбын сәтті басыл олар бүкінде ити істің ағанды барабын ұғын жолла олығы кітанақ дұрып ені. Сәтті басыл үлгелі құру, көміс түгеннерін, ұғыл болбыт күннерін сүйектергер сылжан көрсөр түріп бүттерін оғылыры, сиеннері зум сұғырынан кейден әғарділәділер. Нүрген Романова, Иннокетик Рашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Эги сахасыр информационнай биэрии күнүскү таһаартын көрдүгүт, кээ күнүтүмүктүр соннары көтүтүмөң көрсө кадери.